Dwi'n di arfer o microfon fel un, fel da chi'n gwybod, dwi'n iwsio microfon pen yn drwy. Panic oedd e. Ia, mae'n fraint ag anrhydedd i chi gael bod yma heno. O, sori, i mi gael bod yma heno. Ia, a diolch o'r iawn chi. A dwi'n gwybod beth sy'n ni'n neud heb y dyn yma, un o'n ganduion o dwi'n ni ganddi, ydy can gyntaf sgwennol Dafydd Iwan erioed, allan o dros ti'r 200, yn dweud beth sy'n ni'n cymryd yn neud heb ddwyddwch, cora yma fo beth, ac yn nhw'n mynd i ganddi. Ond Dafydd Iwan, y gan gyntaf sgwennol erioed, a dwi'n meddwl, a'r gan gyntaf i mi ddysgu erioed, dwi'n meddwl, wrth feddwl am yng Nghymru. Come on!
Iwan. Ac Alaw. Alaw, dwi wedi sgwennu nhw gan yn hun o tia, dau dri o goch y bora. A da gynnu mae pethau'n dod i'n henni. Ac Alaw Dafydd Iwan, cwyngan y Sais ydy'r Alaw. Geiriau, mae'n sôn am y dyddiad, wel dyddiad dad i yn yr gan, a mae'n sôn am y grwpiau sydd wedi bod am hogeir wyddo gallad di gau, hogeir deulu'n ein i gyd, de, dyddiad da. So, ar ôl y gitgan gyntaf, byddwch chi'n cael, gywch chi'n mynd o mewn, byddwch chi'n gwybod hi wedyn, mae'n gan hawdd. Dyddiad da, diolch o'r. Thank you.
tune there. Not by a guitar, a Welsh whisper, the whole okay. Ond mae yma heno, ddynas sydd wedi sgwennu gân yma, a mae'n cael ei chwarae ar y radio hyd. Pwy sy'n gofyn amdani Nancy yn y nôr? Felly mae Nancy, mae'n fawr. Ond, ti sy'n yma Maple? Maple Parry o Os i Ron sydd wedi sgwennu gân yma. Atgofion. Maple ni enw di'n tan ffug enw di'n fawr. Maple Parry, lle wyt ti Maple? Mae'n sefer yn fyny i gael ti. Na'i weld iawn yn ewa fo. Ia, oce. Dwi'n mwch ar dwi'n golygu ar gitar o hwn. Atgofion, yn ei gael hwn, atgofion di gofyn. Yeah.
gan yna dwi wedi gwneud yn hyn i'w raig, dwi wedi bod mewn amdros o ddamwain blynyddoedd yn dôl, a mae wedi edrych ar ôl i, weithio wnaeth i ddal, wneud i mi fo fe hynno, chwaith e. Na, chdi, da'n cael ffrau. Na, fwy. Gwyn dy fyd ydi enw'r gan, sgwyn i Sion yn wyr y nos fyd. So, wedi mae Dafydd o'n isa'n ei chanu hefyd. Ond, gwyn dy fyd, weithio'ch i wneud.